Músculos de la cabeza y cuello. Grupo de músculos faciales. Auricular anterior. Origen. Fascia temporal. Galia aponeurótica o aponeurosis epicranial. Inserción. Parte anterior de la cara medial del hélix. Inervación. Ramos temporales del nervio facial. Irrigación. Arterias auriculares posterior y temporal superficial. Acciones principales. Eleva y traiciona la oreja hacia adelante. Auricular posterior. Origen. Apófisis mastoides. Inserción. Parte inferior de la cara medial de la oreja. Inervación. Nervio auricular posterior. El ramo del nervio facial. Irrigación. Arterias auriculares posterior, temporal y superficial. Acciones principales. Retrae y eleva la oreja. Auricular superior. Origen. Fascia temporal. Galia aponeurótica o aponeurosis epicranial. Inserción. Parte superior de la cara medial de la oreja. Inervación. Ramos temporales del nervio facial. Irrigación. Arterias auricular posterior y temporal y superficial. Acciones principales. Retrae y eleva la oreja. Bucinador. Origen. Parte posterior de la apófisis alveolares del maxilar y mandíbula y borde anterior del RAF pterigomandibular. Inserción. Modiolo del ángulo de la boca. Inervación. Ramos bucales del nervio facial. Irrigación. Arteria facial y maxilar. Acciones principales. Comprime la mejilla. Empuja la mejilla. Es el músculo que nos permite soplar y silbar. Cigomático mayor. Origen. Arco cigomático. Inserción. Modiolo del ángulo de la boca. Inervación. Ramos cigomáticos y bucales del nervio facial. Irrigación. Arteria labial superior. Acciones principales. Tracciona del ángulo de la boca posterior y superiormente. O sea, tracciona la comisura bucal hacia arriba y hacia atrás. Cigomático menor. Origen. Arco cigomático. Inserción. Modiolo del ángulo de la boca, labio superior. Inervación. Ramos cigomáticos y bucales del nervio facial. Irrigación. Arteria labial superior. Acciones principales. Eleva el labio superior. Corrugador superciliar de la ceja. Origen. Parte medial del borde orbitatorio. Inserción. Piel de la mitad medial de la ceja. Inervación. Ramos temporales del nervio facial. Irrigación. Arteria temporal superficial. Acciones principales. Tracciona de la ceja inferior y medialmente. Produce arrugas verticales en el entrecejo. Depresor del ángulo de la boca. Origen. Línea oblicua de la mandíbula. Inserción. Modiolo del ángulo de la boca. Inervación. Ramos marginal y mandibular y bucales del nervio facial. Irrigación. Arteria labial inferior. Acciones principales. Desciende el ángulo de la boca. Depresor del labio inferior. Origen. Cara lateral de la mandíbula entre la sínfisis y el foramen mentoniano. Inserción. Piel del labio inferior. Inervación. Ramo marginal mandibular del nervio facial. Irrigación. Arteria labial inferior. Acciones principales. Desciende el labio inferior y tira de él lateralmente. Depresor del tabique nasal. Origen. Fosa incisiva del maxilar. Inserción. Tabique nasal y parte posterior del ala de la nariz. Inervación. Ramos cigomáticos y bucales del nervio facial. Irrigación. Arteria labial superior. Acciones principales. Estrecha la narina y tracciona inferiormente el tabique nasal. Elevador del ángulo de la boca. Origen. Fosa canina del maxilar. Inserción. Modiolo del ángulo de la boca. Inervación. Ramos cigomáticos y bucales del nervio facial. Irrigación. Arteria labial superior. Acciones principales. Eleva el ángulo de la boca. Elevador del labio superior.
Origen: maxilar por encima del foramen intraorbitario. Inserción: piel del labio superior. Inervación: ramos cigomáticos y bucales del nervio facial. Irrigación: arterias labial superior y angular. Acciones principales: eleva el labio superior, dilata la narina. Elevador del labio superior y del ala de la nariz, también conocido como nasolabial. Origen: parte superior de la apófisis frontal del maxilar. Inserción: cartílago alar mayor, piel de la nariz, parte lateral del labio superior. Inervación: ramos cigomáticos y bucales del nervio facial. Irrigación: arteria labial superior y angular. Acciones principales: eleva el labio superior y dilata la narina. Mentoniano. Origen: fosa sobre el incisivo mandibular. Inserción: piel del mentón. Inervación: ramo marginal mandibular del nervio facial. Irrigación: arteria labial inferior. Acciones principales: eleva y protruye el labio inferior. Nasal. Origen: eminencia del diente canino, superior y lateral, a la fosa incisiva del maxilar. Inserción: aponeurosis que cubre los cartílagos nasales. Inervación: ramos bucales del nervio facial. Irrigación: arteria labial superior y rama septal y nasal lateral de la arteria facial. Acciones principales: tracciona el ala de la nariz hacia el tabique nasal, comprime la narina, la porción alar abre la narina. Orbicular de la boca. Origen: maxilar y mandíbula, piel y músculos peribucales. Inserción: modiolo del ángulo de la boca. Inervación: ramos bucales y marginal mandibular del nervio facial. Irrigación: arterias labiales superior e inferior. Acciones principales: comprensión, contracción y protrucción de los labios. Orbicular del ojo. Origen: borde medial de la órbita, ligamento palpebral medial, hueso lagrimal. Inserción: piel alrededor de la órbita, ligamento palpebral lateral, párpado superior e inferior. Inervación: ramos temporales y cigomáticos del nervio facial. Irrigación: arteria facial y temporal superficial. Acciones principales: cierra los párpados. Platisma o músculo cutáneo del cuello. Origen: piel de la región infraclavicular. Inserción: mandíbula, músculos del labio inferior. Inervación: ramo cervical del nervio facial. Irrigación: arterias submentonianas y supraescapular. Acciones principales: tensa la piel del cuello, también conocido como el músculo de las pasiones tristes. Prócer. Origen: fascia que cubre la parte inferior del hueso nasal y superior del cartílago de la pared nasal lateral. Inserción: piel medial y superior de la ceja. Inervación: ramos temporales y cigomáticos del nervio facial. Irrigación: arteria angular, rama nasal lateral de la arteria facial. Acciones principales: tracción hacia abajo del ángulo medial de la ceja, produce arrugas transversales sobre el puente de la nariz. Risorio. Origen: fascia que cubra el músculo macetero. Inserción: modiolo del ángulo de la boca. Inervación: ramos bucales del nervio facial. Irrigación: arteria labial superior. Acciones principales: retrae el ángulo de la boca, también conocido como el músculo de la sonrisa o de la risa. Vientre frontal del occipito frontal o también conocido como músculo frontal. Origen: gálea aponeurótica o aponeurosis epicraneal a nivel de la sutura coronal. Inserción: piel de la región frontal, gálea aponeurótica o aponeurosis epicraneal. Inervación: ramos temporales del nervio facial. Irrigación: arteria temporal superficial. Acciones principales: arruga la piel de la frente horizontalmente, eleva las cejas, también conocido como el músculo de la tensión. Vientre occipital del occipito frontal, también conocido como músculo occipital. Origen: sus 2/3 partes de la línea nucal superior, apófisis mastoides del hueso temporal. Inserción: piel de la región occipital, aponeurosis epicraneal. Inervación: nervio auricular posterior, ramo del nervio facial. Irrigación: arterias auricular posterior y occipital.
Acciones principales. Mueve el cuero cabelludo hacia atrás. Grupo de músculos masticadores. Macetero. Origen. Arco cigomático. Borde inferior. Inserción. Rama de la mandíbula. Apófisis coronoides. Inervación. Nervio mandibular. Irrigación. Arteria facial transversa, macetérica y facial. Acciones principales. Eleva y protruye la mandíbula. Las fibras profundas la retraen. Temporal. Origen. Fosa temporal. Hoja profunda de la fascia temporal. Inserción. Apófisis coronoides y rama de la mandíbula. Inervación. Nervios temporales profundos, ramos del nervio mandibular. Irrigación. Arteria temporal, superficial y maxilar. Pterigoideo lateral o externo. Origen. Cabeza superior. Cara intratemporal del ala mayor del esfenoides. Cabeza inferior. Lámina lateral de la apófisis pterigoides. Inserción. Fosita pterigoidea. Cápsula y disco articular de la articulación temporomandibular. Inervación. Nervio mandibular. Irrigación. Arteria maxilar. Acciones principales. Bilateralmente protruye la mandíbula. Unilateralmente produce movimientos de molturación lateral. Pterigoideo medial o interno. Origen. Cara medial de la lámina lateral de la apófisis pterigoides. Apófisis piramidal del hueso palatino. Tuberosidad del maxilar. Inserción. Cara medial de la rama y ángulo de la mandíbula inferior al foramen mandibular. Inervación. Nervio mandibular. Irrigación. Arteria facial y maxilar. Acciones principales. Bilateralmente protruye y eleva la mandíbula. Unilateralmente produce movimientos de lateralidad. Grupo de músculos del paladar. Elevador del velo del paladar. Origen. Porción petrosa del temporal y trompa auditiva. Inserción. Aponeurosis palatina. Inervación. Nervio vago a través del plexo faríngeo. Irrigación. Arterias palatinas ascendente y descendente. Acciones principales. Eleva el paladar blando durante la deglución. Palatofaringio. Origen. Paladar duro. Aponeurosis palatina. Inserción. Pared lateral de la faringe. Inervación. Nervio vago a través del plexo faríngeo. Irrigación. Arterias palatinas ascendente y descendente. Acciones principales. Tensa el paladar blando. Tracciona de las paredes de la faringe superior, anterior y medialmente durante la deglución. Palatogloso. Origen. Aponeurosis palatina. Inserción. Borde de la lengua. Inervación. Nervio vago a través del plexo faríngeo. Irrigación. Arterias laringeas ascendente. Ramas palatinas de la arteria facial y maxilar. Acciones principales. Eleva la parte posterior de la lengua. Desciende el paladar. Tensor del velo del paladar. Origen. Fosa escafoides de la lámina medial de la apófisis pterigoides. Espina del esfenoides. Trompa auditiva. Inserción. Aponeurosis palatina. Inervación. Nervio mandibular. Irrigación. Arterias palatinas ascendente y descendente. Acciones principales. Tensa el paladar blando. Abre la trompa auditiva durante la deglución y el bostezo. De la úvula. Origen. Espina nasal posterior del hueso palatino. Apófisis palatina. Inserción. Mucosa de la úvula palatina. Inervación. Nervio vago a través del plexo faríngeo. Irrigación. Arterias palatinas ascendente y descendente. Acciones principales. Acorta, eleva y retrae la úvula palatina. Grupo de músculos extrínsecos de la lengua. Estilogloso. Origen. Apófisis estiloides. Ligamento estiloideo. Inserción. Borde y cara inferior de la lengua. Inervación. Nervio hipogloso. Irrigación. Arteria sublingual. Acciones principales. Retrae la lengua y tracciona de ella hacia arriba para la deglución. Geniogloso. Origen. Espina mentoniana superior a la mandíbula. Inserción. Dorso de la lengua y oides. Inervación. Nervio hipogloso. Irrigación. Arteria sublingual y submentoniana. Acciones principales. Deprime y protruye la lengua. Hiogloso. Origen. Cuerpo y asta mayor del hioides. Inserción. Borde y cara inferior de la lengua. Inervación. Nervio hipogloso. Irrigación. Arteria sublingual y submentoniana. Acciones principales. Deprime y retrae la lengua. Grupo de músculos intrínsecos de la lengua.
Longitudinal inferior de la lengua. Origen, cara inferior de la lengua. Inserción, vértice de la lengua. Inervación, nervio hipogloso. Irrigación, arterias lingual y facial. Acciones principales: acorta la lengua, gira el vértice y los lados inferiormente. Longitudinal superior de la lengua. Origen, submucosa de la parte posterior del dorso de la lengua. Inserción, vértice de la lengua, se une con el músculo del lado opuesto. Inervación, nervio hipogloso. Irrigación, rama lingual, profunda de la arteria lingual o arteria facial. Acciones principales: acorta la lengua, gira el vértice y los lados hacia arriba. Transverso de la lengua. Origen, tabique lingual. Inserción, dorso y lados de la lengua. Inervación, nervio hipogloso. Irrigación, rama lingual profunda de la arteria lingual o arteria facial. Acciones principales: estrecha y alarga la lengua. Vertical de la lengua. Origen, mucosa de la parte anterior del dorso de la lengua. Inserción, cara inferior de la lengua. Inervación, nervio hipogloso. Irrigación, rama lingual profunda de la arteria lingual o arteria facial. Acciones principales: aplana y ensancha la lengua. Grupo de músculos suprayoideos. Digástrico. Origen, vientre anterior, fosa digástrica de la mandíbula. Vientre posterior, escotadura mastoidea del temporal. Inserción, el tendón intermedio se inserta en el cuerpo del hioides. Inervación, vientre anterior, nervio miloioideo, ramo del nervio alveolar inferior. Vientre posterior, ramo digástrico del nervio facial. Irrigación, vientre anterior, arteria submentoniana. Vientre posterior, arterias auricular posterior y occipital. Acciones principales: eleva el hioides y la base de la lengua. Fija el hioides, abre la boca mediante el descenso de la mandíbula. Estiloioideo. Origen, borde posterior de la apófisis estiloides. Inserción, cuerpo del hioides, en la unión con el asta mayor. Inervación, nervio facial. Irrigación, ramas musculares de la arteria facial, ramas musculares de la arteria occipital. Acciones principales: eleva y retrae el hueso hioides. Genilloideo. Origen, espina mentoniana, inferior a la mandíbula. Inserción, cara anterior del cuerpo del hioides. Inervación, rama anterior del nervio espinal, cervical 1, a través del nervio hipogloso. Irrigación, arteria sublingual. Acciones principales: eleva el hioides y desciende la mandíbula. Miloioideo. Origen, línea miloioidea de la mandíbula. Inserción, RAF medio, miloioideo cuerpo del hioides. Inervación, nervio miloioideo, ramo del nervio alveolar inferior. Irrigación, arteria sublingual y submentoniana. Acciones principales: eleva el hioides, la base de la lengua, el suelo de la boca y desciende la mandíbula. Grupo de músculos infrayoideos. Esternoioideo. Origen, cara posterior del manubrio del esternón, ligamento esternoclavicular posterior y extremidad medial de la clavícula. Inserción, parte medial del borde inferior del cuerpo del hioides. Inervación, asa cervical, cervical 1 a cervical 3. Irrigación, arterias tiroideas superior y lingual. Acciones principales: desciende la laringe y el hioides, y fija el hioides. Esternotiroideo. Origen, cara posterior del manubrio del esternón, borde posterior del primer cartílago costal. Inserción, línea oblicua del cartílago tiroides. Inervación, asa cervical, de la cervical 1 a la cervical 3. Irrigación, ramas cricotiroides de la arteria tiroidea superior. Acciones principales: desciende la laringe y el cartílago tiroides. Homoyoideo. Origen, su vientre inferior se origina por el borde superior de la escápula y ligamento transverso superior de la escápula. Su vientre inferior por el cuerpo del hioides. Inserción, tendón intermedio del homoyoideo. Inervación, vientre inferior, asa cervical, de cervical 2 a cervical 3. Vientre superior, asa cervical, cervical 1. Irrigación, arteria lingual y tiroidea superior. Acciones principales: fija el hioides y lo desciende. Tiroioideo. Origen, línea oblicua del cartílago tiroides. Inserción, borde inferior del cuerpo y asta mayor del hioides. Inervación,
Ramo anterior del nervio cervical, cervical 1, a través del nervio hipogloso. Irrigación, arteria tiroidea superior. Acciones principales: desciende la laringe y el hueso hioides. Cuando el hueso hioides está fijado, eleva la laringe.